E zobanar fuaindóre mafon becá-becí kothín ói zargói saidde. Zeén néki onorá deikkó de yiántu 2 din age lótiyoré Ruhél Kánor cómmondé aññí duwá bídiyo túilli. Ar uggúa bídiyo túilli de dekílam de Kosbazaror ilakar mazé ze uggúa riporthar asé, Mahábub Alom Minar, íbaye tulí loi diya. Toi añára Ruháingga maincór hálot eén óiye dé, ítara becbák negetif hotá ziín hoó, uldha hotá ziín hoó, íinoré becá-becí fosón goré. Tóile yían loiyóre añáre koménor mazé becá-becí fuainde lekédde ki, tuñí Ruhél Kánoré kiyólla sápot goró dé? Ruhél Kán honó tuáñr egana né? Ar torfóttu kissú-kissú manúic koól mariyóre yó aiyér. Kiyólla eén goríyoré Ruhél Kánoré sápot gorá foredde, eén hoiyóre. Tóile añára yiántu buzílam de, añárár manúic ókkolór muúntu ehón hálot eén loiyé dé tará sóiyi nosiné. Tará siné dé uldha hotá hoilé. Mani manúic íbar egenst hotá huá foribó. Eén goillé siné dé, noóile nosiné. Toi añára hodin enalaisis goróiya, añára hotáre banai hoóidiyére bútore noó. Ruhél Kán gaza háiye dé aññí nódekí, nicá háiye dé aññí nódekí, kiriscánor zator mazé faraiyé dé aññí nódekí. Tóile aññí hoiyúm kiyólla? Tóile Mahábub Alom Mináre zodi hoódde óile yággua hoókgoi, yágguar huá loiyóre añár loi ki sain goré, yágguaye zodi éilla dawa gorédde óile yágguaye zane. Tóile Ruhél Káne gaza háiye dé yían aññí nodekí dé óile, nicá háiye dé yían aññí nodekí dé óile, kiriscánor mazé faraiyé dé yían aññí nodekí dé óile, aññí te kiriscán óiye nicá háiye gaza há, yían kené hoiyúm? Soóiya. Tóile kissú-kissú fuain koment bosor mazé aiyóre añár loiyóre argument goré. Tóile ar kissú-kissú fuain añáre dhairek koól marer, aññí notulír. Aññí te hálotot táiyi. Ruhél Kánor bídiyo zedin tulír lóti, aññí zirar nái, koól golér dé. Aññí yá lóti órat táiyi dé, aññí koól ar notulír. Toi añára te sosiyal midiyar manúic eilla hálotor mazé así, eén duarir mazé así, cúde nizor ze hodin femili membar asé, nizor ze hodin góror manúic asé, ítarallá foijjonto añáráttu hotá hoibólla bóliyoré thaim nái. É hálotor mazé aññí koól risífo nogorír. Boóut zon guccáye zahír gorér. Cáyet ítara añár zagat aitó bóliyoré, añár hamot aitó, aññí ziín gorír íin gorír dé tará dekító, iín hoilla duarir ham de yían tará dekító, añár dukkoré boddac goittó wá. Añár duk hone buzíbo, añár dikká uggúa kontent kiriyéthare, yátoba enalaisare buzíbo. Hoddúr thaim lage de yían ham iínor mazé. Tóile koménor mazé yá lekí aiyér dé ki, Jamal bái, tuñí Ruhél Kánoré kiyólla sápot goró, tuñí yágguar egana néki, mani dhoilla bodhoilla. Mani Ruhél Kánor cómmondé ki ki hoór, cáyet Allabe zane, ek koment bosor mazé gañçíle buzá za. Tóile kissúye Ruhél Kán gazakur raiting hoó, ar kissúye hoitó sádde ki gazakur Kán. Tóile dhoilla bodhoilla troll gorér Ruhél Kánoré. Yíanor fáñti fáñti añára bídiyo tuillé ar añára uldha noó hoidé wá, yá añára yó hóraf ói zargói. Añára kiyólla uldha hoiyúm, añárár profécon yían eén ekkán profécon ziyánor mazé hotá banaiyóre hoibár nái. Oinno zone hoilé hoókgoi, añárár gín alhamdulillah, becbák maincór rai motafek, becbák maincé bídiyo saá motafek añára zani faridde, añára alhamdulillah Ruáingga cómacor mazé onorár duabor hoté mochúr ói giyói, añárár bodda ekkán nam óiye. Tóile ar torfóttu añárár konténor hálot eilla óiye dé, añára ze hodin bídiyo tulí, ekzámpol, ek zagar mazé 10 manúic boói táikke, ére 10 maincór bútore behomor mazé háñt zonor ére añárár bídiyo zar. Yían mani tóile añára buzídde hoilla, Ruáingga kemfor mazé Ruáingga zeré zeré asé, ére bútore honókkan góror mazé 10 manúic asé, 10 maincór bútore zodi sóuwa mobáil táadde óile, ebbe homor mazé sair zon añárár folowar, ebbe homor mazé sair zonoré añárár bídiyo zar. Yían loiyóre añára buzídde alhamdulillah, añáráre becá-becí maincé sápot gorér. Íben úde Ruáingga noó, Bangladecítta maincé foijjonto añáráre ador muhábbot gorér. Kiyá? Añára ar zonor uldha hotá nasaiyóre nohoi. Puruf faile hoóide, puruf sára añára bídiyor mazé kissú nohoi. Etólla bóliyoré añáráre ador gorédde. Tói yá tuáñrár loiyóre, Ruhél Kán loiyóre honó zonottú parsenal hoijja táit fare, parsenal iccú táit fare. Yíanor zoriya aññí íbar uldha noó hoi bóliyoré tuáñráttu añár loiyóre koól mariyóre negetif hotá hoón, yárfore hóraf hóraf koment ókkol gorón, iín thík noó. Añáráttu komon sens asé. Allaye januar adde insánor bútore forók ki raikké dé, januare báfi nofare, hái fare. Rizuk tarálla ziín raikké iín, ítara feçaiyóre hái fare dé dur héisiyot taráttu asé, Allaye dur rahámot taráre diyé. Mogor añára insánoré alada kethagori ekkán ziníc diyé dé ki, añáráttu ekkán sens asé, añáráttu ekkán ahol asé. Yíanoré estemal goríyoré añára gollot adde sóiyiré forók gorí fari. Tóile añára forók gorí faronor foreyó zodi añára búl adde sóiyiré forók gorí nofarí dé óile, tóile yíanor duc tuáñr, añár noó. Toóu aññí arekkán hotá ripit gorim dé ki, honókkán hotáre, honókkán zinícoré oinno zone hoiyé yían uldha ók, pozitif ók, léla goríyoré saibá. Léla gorí sailé tuñí buzí faribá dé noó ki dé hotá yían thík dé. Duróttu tái, untú táiyoré aññí hoói di félai dé ki Ruhél Kán eilla niros, Ruhél Káne eilla ham goré, Ruhél Kán e kethagorir manúic, hoói di félai ene biccác giyógoi. Tóile ziyánor zoriya, yíanor precár añárár uore foijjonto aiyér kiyá, aññí te yáloti hoiyí, aññí sóos sára hotá nohoi, dokument sára hotá nohoi, añára uldha hoói nofarim. Cáyet yíanor sóos Mahábub Alom Minárottú asé, ítara zanit fare, añára nozaní dé hísafe añára nohoi, añára yíanor mazé andacá asé hoiyí. Toi toódde onorá kissú kissú yut asó, zen tará ferecani gorór añáráre. Ín becá-becí búl gorór ó báiyain ókkol. Kiyá? Báfi saá foribóu. Oinno zonor ekkán uldha hotá hoité yían aziya noó. 500 mottá báfiyoré hotá fúa foribóu. Yían sóiyi ki noói, étella bóliyoré. Ossé zodi tuáñráttu eilla adot táadde óile añára ziyán buzír, tóile góror mazé óte tuáñra honókkan jiníc góror bútore hoijja toiyar ódde óile tuáñra ricác nogorí, tóile hoijja di félode éilla búza zar. Tóile aññí cúkuriya adai goijjúm, zeén óibou goi, boóut zone añáre kol maronor zoriya, koment gorónor zoriya aññí becá-becí maincóre mothibét gorí faijjí, becá-becí maincóre buz di faijjí. Cúkuriya, onoráre aññí maf gorí félaiyí, aññí hoói fari, añára Ruáingga maincór ehón yut ziín uçér, añára Ruáingga maincór bútottu ehón yut ziín uçér, iín mubáilor zobanar mazé zettót foóñiccái, yá ítarattú ze eggúa adot accíl, ahol accíl, íba orijinel. Mubáil sára, ehónor fuaindóttu mubáilor ahol, étolla bóliyoré aholor mazé komzuri yó asé. Honókkan hotáre meherbanir sáñte ricác gorá saáiyoré, ricác nogoríyoré nohoiyó. Cúkuriya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.